Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kembali. Unsana bina mustika jaya namo cintoi bersama kita di video kali ko. Semoga unsana ambona namo cintoi selalu berada dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Di pada suatu kali sangke beliau muda siswa, Buya Hamka ditanya orang. Ba'a bunyi tanyanya. Ba'a adik ciek saja istri Buya indah serupa jena lain. Sedangkan ayah Juni niak Buya atau dun sanak jo sahabat banyak babini 2-3. Jawab beliau. Apa guna menambah bini? Sebab sado menambah carilah basuo dia mak pacar. Jawaban pendek sederhana tapi jauh jangkauannya. Cuba anda elok-elok nak. Adalah manusiawi kalau mato condong kanan elok salero tunggang kena lama. Orang memilih calon istri mencari pasangan hidup tentu ada syarat-syaratnya. Misalnya gadis idola bintang kalas bungo desa Sumarak Kampuang buah bibian muda-muda. Narancak bangun rawinya. Badan sariang kulit barasiah tinggi indah rendah talampau penggalak manih betutu. Lincah ibarat anak kucing galinggaman orang sabalik tak pueh mata memandang dapat mengapo jadi jo. Pendeknya kami seksi gaul kecek rangkini jombang kata orang siswa. Sudah tu pula anak surang sama tuayang si upiak si buyong sinan mandeh guru bapak batokoh mamak kepala bang nagari udahnya DPR tiket 2. Rancak iyo itu nak mencari. Tapi ketahuilah nak, hampir mustahil indak mungkin mencari nan samparono laya jabatin tepanuhi. Sebab kesempurnaan manusia justru talatak di kekurangannya itulah. Hanya Allah nan samparono. Itulah sebab karadonyo. Walaulah dapet nan di hati, alun basuo kanda hati. Siko sayui sinan balabiah indak nan elok tak baik cacik, alun nan buruak tak baik buah tuah segandiang cilako. Ado kalonyo iyo le rancak betang tubuh. Namun ranyah panggala ame alu dia patiak lama angguak tiok na lalu menjujainya. Ya tarolah inyo rancak bebudi puloh. Tapi kurang sesai sabalango masakan nyo indak badaceh gosok tareka kurang licin 2-3 sandiang Sarawak. Pendeknya sari buliah jarang basuo gadih nan masak luar dalam. Nan bak mencari jarum patah di dalam mijuak sabalambang antah kiamai ko asuo. Namun semantang pun baitu nak ijan pulo sah bapaci baru taresek letak ganggam. Bak mahoyak durian mudo tiok nan jatuh masak cuki kok matah digoyang pulo. Jangan, jangan. Itu namunyo rembang mato cilako mudo orang namokan. Kok tibo sudi siasik waang bertanya baki ayah. Ba'a caro mencari jodoh ya. Mudah. Cari nan ketujuh. Itu saja. Nah, untuk mencari nan ketujuh adalah 2 nilaiannya. Pertama, elok budinya. Kedua, barasiah sakonyo. Ketiga, rajin beribadah. Dapat dimisa baumpamo nan bak membali rumah sudah. Pilih nan data perumahan tampek lokasi berdirinya. Dan dimengkasih je perumahan karakter pribadinya, akhlak je dibayak taat di dalam beragama. Itulah landasan nilaiannya. Dan kedua, lingkungan masyarakatnya, tetangga orang sejiran. Mengkasih tujuan ayah. Asalnya orang baik-baik nan baradai balimbago indak tercecek di negari. Maka itu kata ayah. Adapun pribadi laku si anak ibarat gambaran fotokopi yang sia cetakan ibu bapa. Tua juo kecik orang tu. Mulai kuria induaknya tiba dia anak rintiak juo. Indaklah mungkin kayu bengkok mendatangkan bayangan lurui. Balik ke misa rumah tadi nak. Nyampang sampi tanah tak cukup awak berkandak rumah gadang. Maka raganglah keteh salampih buek loteng rumah betingkek. Bantu biliak kurang manakah. Kamar mandi peti digeser ruang tamu tersudi amek. Ulang menata ruangannya. Tapi nak
tansano pondasi nan tak batu perumahan tunggang sabalah rumi tukang merenovasi mungkin diruntuh rombak total lalu dibuat rumah baru itu nenayah gamangkan mana ujuang rundiang simpulan katona dek karena istri pamenan kita tunjuk ajari elo-elo bimbing arahkan kenan bayi umpang sisi kurang tukuaklah itu wangkalai dek suami kok lapas suonan diangan lai batamun di cito awetlah rumah tangguang indak terpikir mendoi itu mana ketubuya mangkunyo ado diadokan nak dibuat baru menjadi ciptakan suasana nan kondusif baitu katualihnya sehingga sajua tinggal di rumah awak ibarat jadi rajo istri umpama jadi ratu rumah tanggo jadi istana baiti jannati kata Rasulullah rumah tanggaku adalah syurgaku adalah istanaku. Ya lanjutkan. Sesudah ijab dijawe berjanji di mukosasi bateken batando tangan. Sinan amanah bapacikan pitaruah mituo dahulunya. Jalankan tugas suami, bayarkan utang rumah tanggo napakah leya jabatin suami tuladan tu namanya. Ijan dek berang kamanci rangkiang tagak nan dibakah, dek muak kesal ke bini talak jo carain membaco. Pantangkan bana tunakkan duang. Adai berang sarak malarang tak cecek di dalam kampung. Ayah satu kenemiang beko. Pahamkan isi pantun orang, ba bunyi pantunnya. Kok sakah batang silasiah tibarau rabah-rabahan sapatah kaji basalisiah usahlah surau ditinggalkan. Salampih nan daripada itu nak. Mangku warasiah nan disapu, sapunyo warasiah dulu. Ijan pado galeak peak. Kok guru meludah tagak muridnya mutah balari itu pengajar jadi pandai. Iyo nak elok rumah tangga. Lai nak enjoy bahagia mulai dari suami. Agiah contoh bari tuladan. Dan bak orang mandikan kudo ke mana? Awak dahulu masuk ayah. Usah serupa mandikan baru disuruh inyo melompek tuannya tagak di pimatang di mata anak tak menggigi. Pahamkan mana tu nak kanduang. Usah dicayah dilengahkan jan timbul sasa kemudian. Di masyarakat Minangkabau, panggilan bagi suami biasa disabui je tumpangan, artinya biduk nang ke ditompang. Atau lazim biasa juga disabui dengan junjuangan, aranti yang ketampe inggok gagang. Keduanya satu mungkasui, yaitu tampuak tangkai pucuak pimpinan pemacik taraju rumah tanggo payuang panji bagi balinduang. Sebagai seorang pemimpin, suami hendaklah berwibawa, punya power karismatik, punya bobot kepimpinan mengungkuang orang yang di bawah. Untuk itu, sewajar sepatutnya lah mempunyai nilai kelebihan. Labiah jo fisik jenalaya unggul secara kejiwaan di sinan pamor talataknya. Kalau sandak sabuliannya ampe faktor mesti diatek. Ko indak bana kebalabih minimal semua setingkek kok kurang jauh bana. Manya nampe. Nam pertama ukuran badan batang tubuh mestilah tinggi laki-laki. Nyampang kok rendah si suami agak sumbang panangan mato gadang singguluang dari baban raso taimpi dan diate. Dan kedua, jauh mua balabiah pulo mesti tua na laki-laki. Sebab itu kata ayah, secara hukum alamiah, orang pedusi capek tua walau umuannya lebih panjang. Maka nanti dikhawatirkan. Beko sepangga perjalanan si mama lawa kerunyuk si papa nyecoga yo sinan menyimpang jalan kudu. Sekiro bara selisihnya tu ya. Ada orang membuat rumus. Di saat naik pelaminan ukuran umur pedusi separuh umur laki-laki ditambah bilangan 7. Umpama awak berumur 30. Istri berumur separuh dari 30 iaitu 5 balik tambah 7 maka berumur lah inyo 22. Itu pasangan yang ideal. Yang ketiga, jo pendidikan usah impi. Nyampang cowok tamat SMP cewek betitip doktoranda tibolah minder badan diri kurang pede awak jadinya. Kok jadi bini dari awak mengapi basi jebilah alamai melonjak anak baji. Dan kampe ekonomi baitu pulau. Kok kayo bini dari awak randah bana padangan orang hilang tuah jatuh martabat. Di awak titoron tabalikan denyo diambil kebasahan.
Naya bendi haram ko rajan, jo bis kota beliau malu jo taksi kepiang tak cukui ke mengawak deko. Namun samantang pun baitu nak, pasan nampak macam tadi sabatih teori psikologi bukan mutlak argumati. Gunonyo ayah kanakan sekadar antisipasi, malantai sebelum luluh, dijual mengko dibalik inge-inge sebelum kanai. Pikirkan itu nak. Itulah PR kababarikan. Caliaklah contoh makulil yang lah banyak caminang kabu. Di masa musim saisuak sangke ayah remaja dulu, dalam hal mencari jodoh itu wewen yang minyak mama. Sajak dari nang bujang gadis taruh nan duda jenang jando tahu beres tarimo sudah. Mama-mama punya urusan kemanakan tinggal manggu. Ado bana tu mah undangnya, kemanakan seperintah mama, kato putih dalam tangannya indak boleh dibanding yang lain. Orang lain tak boleh satu termasuk bapak sendiri, sebab beliau orang Sumando gunanya akan menikahkan. Dalam mencari pasangannya, banyaklah ragam penilaian. Selain dari tampak lahir, rupa, serato, kekayaan ataupun gaya penampilan, dikaji asal usuannya dicaliak budi je parangai. Nan pokok para lubana orang sekampuang sehalaman salingka dalam nagari, asahkan balain suku menurut adat yang pakai. Jokok lah nampak nan ketujuh lalu ditingkik janjang urang atau diresek dirisik-risik diserak kabar dalam kampung awak menaruh malam mau. Basobok mamak sama mamak diisi cupak nan tetagak maka langsunglah meralik kahwin. Kini sirih lah nayak junjuang kok kudo walah bapulano lansai lah hutang nenek mamak. Baitu caro saya suat nak. Baitu sistem kaum adat jaranglah bana menyimpang. Kalau ang nak tahu juga nak, antara ayah jua maang kami nan nindak semua kenal. Di pelaminan baru besu di dalam biliak makatahuan berisuak mengko pasepuan. Kok duduk menjauh-jauh, berjalan berjarak-jarak mengecek sindia menyindia. Berbilang bulan kemudian barulah jinak perapati. Dicakau nyo mengatahuang, dikaja nyo tabang randah awak telingahnya merau. Kok begitu ya? Iya begitu. Nah, itu buktinya kami berpanjang-panjang sampai kini gua. Merampe kalian berunsana selesai saja jalan kapal sampai begini mesra aja. Dek masuk baru-baru bah ke mana? Dek musim bertukar-tukar. Kini balain pulau saiknya. Di zaman kalian kini jodoh mencari surang-surang orang gae indak terlibat. Sesudah pacar-pacaran nan bak lapek inggok di daun, barulah tiba masonyo ingin membangun rumah tangga bararak kepala minang. Kami hanya diberitahu, indak dibawa bangun pakai. Kami tinggal ACC saja memakan duang di bawah lalu pemilih dapat undangan. Sadunya lah kami, sadunya lah sudah dek kalian. Sajak mengurus surat nikah, hari je tampek balansuangkan bahkan biaya ongkoi alek putih dah orang nombor dua. Kini timbul masalah. Di dalam masyarakat kita kini kau, basuo dua aliran masing-masing punya argumen. Santano tak ada nama ngalah masih tegang je pendirian, nan tua bakato kadin nan mudo kare membatu. Maka terjadi benturan rumah tangga parang anak jorang tua hasilnya kalah keduanya. Di ayah jomandeh otoriter cara lama nang dipakai. Maka salah satu mesti basuh keduanya sama tak elok, iaitu nan pertama dek takwi yo kabadoso kamalawan si anak mangguak juo, tapi angguaknya angguak tapaso batinnya menolak tagak. Atau basuh kareh semua kareh anak memilih jalan surang, inyo merentak kawin lari kawin dan tidak ada perestu. Atau de ibu sayang jo anak menimbang janda pe malu ayah jo mandeh mayokan tapi iyonyo jo ibu hati. Atau ikonan terakhir kok sapia orang tua pantang dilinteh dilangkahi rasu martabat ketalanyau si anak nekat menduraku berpisah bekari rotan dibuang anak nang surang ai keserak di nagari. Nah dek nyato akibat mularainyo mesti diambil jalan tengah dicari solusi sama bayi. Saraiknya menurut ayah. Kok menyawak dinan tanang mahelo dinan salasai berpikir aja tak janiah. Tanamkan ikhlas masing-masing hukum syarat takarannya. Sebenarnya nak, kalau jujur kita menimbang,
di antara kedua cara lama je cara kini, dua-duanya sama elok di samping ada celakanya. Marupanya. Yang pertama, taradok mencari jodoh tentu memilih nan ketujuh nan lama sanang jati. Itu batu-batu. Karena kalian nan kemamakai. Tapi namanya anak muda kurang arif alun marapek pandai membaca nan tersurek. Resikonya kok salah pilih beko. Memandang rancak roman sayo budinya indak dinilai ibadah indak dipandang konon kok pulo tak usilam. Nah, disikolah peran ibu bapa orang dengan banyak pengalaman labiah arif je bijaksana. Yang kedua, mutlak mesti orang awak itu tak mungkin dipasokan. Sebab biar orang awak atau orang lain banyak elok ada nemburuak namanya sama manusia. Usahkan orang luar kampung, orang luar negeri pun tak masalah, asalkan lain seagama. Tapi kok dapat pinta je pinto ke mana? Andaknya iyo orang awak jo. Sebab itu kata ayah, kok lain je orang awak, lama kami berbahasa-basi lebih lancar komunikasi dialogat atau budaya. Nyampang ada pilihan dua antara orang awak je orang lain. Samo ponten samo nilainya prioritas kalah nan awak paling indah saling kaminang. Nan ketiga mencari kecocokan memilih nan pas nan sesuai boleh saja saling jajaki pendekatan tu mana mun. Silakan, dawa. Sabateh patui kewajaran selama indah overdosis. Tapi nak itu karajo sio-sio nan bak memain tapi tabe kok tarambau kesudahannya. Dia ulah gisia ke gisia takubak kabel pembungkui. Harus lalu kawek balago api tabi lampu kosleting nyalo nan tidak tapadami. Kamanga beko iuang. Mako kok kaba pacaran juga. Pandai-pandai menjaga jarak. Taguah-taguah iman didado kaji laun tuang jeruginya sasek langkah badan sensaro. Aku nang kampe. Setantang merancang ngale atau menyusun anggarannya rancak pulo malah kironya. Ayah nan tidak payah hamek karajo mama laban sua kami nan tinggal memakaikan. Tapi tolonglah pulo diagai nak menabang usah merabahkan memakan nijan mahabikan makan tabu jurek-urek. Mantang-mantang kami tak rugi dilanyau dibawa lalu karena martabat orang tua serupa pakiah tebeng di jauh taibo timande. Kesimpulan bicara iko solusi jalan tengah taradok caronan bersilang, yaitu tantang mencari jodoh memilih pasangan hidup ada rumus ke kita pakai. Rumusnya cari pilihlah nan ke calon tasarah sianan kemungkin. Saraiknya katuju dia orang ke memakai sesuai jo kami ke memandang. Itu saja. Dah lebih. Demikianlah dosana kesedonyo lah kita samo dengarkan lah samo kita jalia. Silakan dosana berpendapat, silakan dosana memberi komentar. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.